Ok, como básicamente la mordida del base acaba de morir, refiriéndome que ya casi no hay ni, ya casi no están mordiendo los bases, solamente agarré uno ahora. Entonces ahora vamos a usar estos pescaditos. Y como los vamos a ensartar es simplemente de la nariz así, apenas ensartaditos. Hey, you don't seem to get it. I know, that's good. Nos vamos a meter a este charquito y la vamos a tirar aquí abajo de este árbol, porque ahí, aquí hay unos bluegills bastante grandes. Where? Right there, looking. It's going to my babies. Try to get it, try to get it. Yes, you can get it. Dude. Got him. No, it got away. Dude, you got it. What is that? Bluegill? I think it's a bass. Yeah, it's a bass. Oh, that's a huge bluegill. Miren, nada más. I think that's a sunfish. Así como estos son los que se agarran con esos pececitos. No, go take your phone back. Siempre vengan preparados con unas tijeritas como estas. Porque este bluegill se lo comió todito completo. Oh, shit. I got it off. Okay, aquí lo tienen. Bluegill. Yep. No! I dropped my freaking pliers in the water. Huh? I dropped them, but I got them back. Yeah. No, obviously, that fish took it as soon as it dropped. I just got another one! Yeah, but and it's a phone with light, babe. And then you laugh. Bro, I just... Iren, sin mentiras. Así grande, Iren. Apenas el anzuelito está apenas entrando a su boca. Y como estos anzuelos están muy delgaditos, la carnada nada libremente con ellos. You just gotta get it to the rice farm. No, no, no. Watch. Oh, one's biting it. Casi tengo otro. I think we're getting too close, huh? Honestamente, si estos, si este fuera un río, me los quedara, porque estos realmente están grandísimos. Estos realmente sí, estos están a perfecta medida para ser comidos, pero como es un charco, nada de eso. Miren, es un solito tan pequeñito. Libre. Derek, es like way back there. Something took it. Good. Te aseguro estos bluegills están grandísimos. Esto no es un bluegill. Pero esto es un salto. Y una vez más, el pescadito se lo comió.
Bueno, se ha llegado la hora de agarrar más carnada porque ya nos quedamos sin nada.